Agent 5-0! Mapalabas, nagsubang da Nardo kan Rush iti may sa parking lot. Pinaturungan ni Rush ni Nardo iti paltog. Ngam naagaw tinawd-udi nga isumat tinagsakitan tinakam ni Rush. Iti matbaybay a pagdigdigusan da rima ken isa. Imasidag ni Rush kadakwada. Kelat nga inigaman ni Rush ti barukong ni Rima. Nagsangsangit tinawd-udi iti dayta nga inaramid ni Rush. Iti met panagpalpaliiw da Rush ken Clam iti kay squatteran. Kelat nga dasimungad alugan ti pulis. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Nakatakderlat ti awanan bay na bagtit. Payman, bumabak man tatiruwak day ta bagtit. Manaktak day ta iti aramidan tayo. Hoy bagtit! Aglisi ka! Di kag patinga dito'y kalsada. Di kag katawa. De! Guyaban nakit din. Makitam day tayo, ha? Mabuting kamot gaya mabagtit. Buisit. Manaktak day di abagtit, ha? Lam! Nagsublikan dito ilugan. Darasan! Malas day ito apag na. Mama, saan nabaligi ti pagnami di Rabi? Apay, iho. Saan mi nauray jay target mi? Anya? Buisit. Nagdadaol kami la iti kanito. Sa maysa, adda pa'y nagpatrolya a pulis iti saan unay nga adayo iti nagpwestuan mi nga agururay. Anya? Kapilitan na pimanaw kami iti nagpwestuan mi. Kat iti agsubli kami kuman. Kalaan nga da nagbalangan na bagtit iti sango tilugan. So ang malas ti pagnami. Clam, iho. Nasken a mapatayo jay nagiwaras asikat ipimatay iti customer iti club. Maira manakken madadaol tinagan ko no kaskasan. Di kay madanagan, mama. Sakti makam mo. Mabigbig-bigak a mayoray ti daytoy nga ili. Isadyak kayat a madadaol ti reputasyon ko. Agtignay kami mutlayin ton Rabi kadag iti kakadwak. Tambangan mi day dya lalaki. Dagiti agkapsat ti agar-ari. Ken angol iti daytoy nga ini. Marami dati kay kayat na. Gapot tama-tamang agturay ti inada ditoy. Nasken a makaalaak iti nabatad nga ebidensya. Tapno mayaramidan dan iti mandamiento de aresto. Nardo? Nay, si kamot gaya, madam. Itay ka pa yan nakatugaw dito'y garahe. Nakadumog ka. Iswad di mo nakita ti asideg kukan ka. Pasensya kayo, madam. Sumangpot ni Papa Inton malam. Sabtem ka no di terminal ti bus. Well, madam. Nabanog lakit din ni Papa anang asikaso ka dagiti negosyo mi di Davao. Wasingat nga rod tilugan niya ramata ka pang sabat kin kuana, madam. Oh, mano? Ape akasta tilangan. Masakal ko ti babae. Ano na? Agpigpigargar ka manen. Ikaw na kiti babae. Masapol ko launay. Kung maro manan ti sakit mo. Uray papayadan din na babae. Pilyam tayo na pintas kan sexy, ha? Sige, mabit lang. Kontagag tayo suki tayo abugaw. Tamang ibaon iti babae dito'y balay. Apa yan saan mo tinarumrumor ni Manong Rush? Simrumanan ti sakit na. Ha? Ada sakit ni Manong Rush? Ada isa. Ngala, agordar kakit din iti kayat mo kanan. Sakti makam mo. Di mo pa'y sinungbatan ti saludsud ko, Clam. Saan na narumbang ama amuham isa? Ha?
Basta da sakit ni Manong. Awan gayam. Kumusta ni Rima? Dayjay, di nang kaya ti sumurot kanyak. Apay ka no? Nagbutan ka ni Manong Rush. Anya nga min tinaramid ni Manong Rush kan kuana? Inigaman ni Manong Rush ti barukong ni Rima. Kabayatan ti panagdigdigos mi iti baybay. Anya? Manipo dita. Jakon manluko ya sumurot kanyak. Apay yung umisam ka? Dahil ti ibagbagak as sakit ti kapsat ko. Anya? Ibagak man langan kan ka, nanya ti sakit ti kapsat ko. No apa adi na malapdan ti bagina. Anya nga min ti sakit na? No makasangon kadagiti nagpipinta sa babay. Sumro ti sakit na sex manyak. Anya? Dahil ti nabayagan na sakit na. Isumat lagayan. Isa, si kalaang tinangibagak iti kasta. Iso nga ilimod mo kuma. Kumusta ti katam dito yung mansion, Nardo? Nasayat mo ti amin, sir. Ket, kumusta mo ti anak ko abang bantayam? Diyak binaybayan, sir. Kas kumaitay intulnog ko iti restaurant, anang ananday ti gayom na aniklam. Dakal ti panagtalagkukan ka, Nardo. Nasingad nga gayam daklam kan ti anak ko. Daka mo no agayan ayat dapayan. Takanayon ti panagkuyog da. Sir. Jak malapdan ti anak ko iti kayat nang aramiden. Iparparit kong agkuyog da kiniklam ang anak ti Mayora. Sir. Awan gayam. Ayan ni Isa ita. Aday ti silid na, sir. Saan na rimrimwar, manipod simangpot kami. Kasaritak man ti anak ko. Lapsan ka pa'y, Nardo. Kumusta ang tirik na Manong Rush? Sana ka kontento iti babae nga intad ti bugaw. Sa bali ti kayat ko babae, Klam. Anya? Saan ka di nga mom no sa dino ti pagtangan da Rima? Amok Manong. Isurum to man? Una, di ka madanagan. Mabagtita ka mang pampanonot iti dayja babae. No jak pa'y lamatagi ko mabagtita kon. Anya? Jakon mas asikaso ti anak ko. Sir. Manipod na tayo day di Sonya nga asawak. Jak maten mas asikaso ni Isa. Makumiko makalauna yan iti negosyo. Maawatak ti kasasaadyo, sir. Leonardo Falcon. Amo kasi ka ti makatulong kanyak. Tapno may kanhostisya ti pan nakatay ti asawak. Sir. Aramidag ti amin. Tapno matulungan kayo. Nagkildawa kadag iti otoridad iti espya. Wano agent amang imbestigar iti kaso ti asawak. Katsika ti impatulod da. Agent 540. Sir. Iti daytoy nga ili. Kaslaawan aramiden dagiti opisyal ti pulisya. Nagginad ti imbestigasyon. May papan iti pan nakapaltog ti asawa. Sir, nadagkamat yo kanyak iti. Nga gayam da Mayora kan ti asawa yo. Juan, Leonardo. Saan labas taggayam? No diket, nasinged da ngagpagayam. Kas dalag kapsat no arigan. Sir. Negosyante ti asawak, kat nasam iti sugal. Sigun iti imunan ng investigasyon dagiti pulis. Naggapu iti kasino ti asawak, kat pinaltugan dalatan iti unag ti kotse. Kat inalada pa iti 6 million pesos nga inabak na iti kasino. Aging gaita, awan pa ila tilid dagiti pulis no asino ti pimaltog iti day di Sonya. Sir.
Isu pagpabantayak ni isang anak ko. Tadyak kaya tamay tulad itinana. Nasakit kanyak tinapasamag iti asawak. Kalati amin. Sir. Adto iti brown envelope. Insaganak na ito'y tapno ipakitakan ka tiladawan ti asawak. Nakakaas itilangan na ito nagtikotse. Sir, itigayang parking lot ti kasino tinang paltugan dati di Ma'am Sonia. 1. Sir, awan la ka din tinakakita iti pamapatay. Sigurado nga da. Ngam di da kaya ti agsaw. Tama nga numadaksan da. Tinapasamak iti asawa yo. Kat maiyarig mutla ka dagiti napasamak a pamapatay ti kalabas. Ure at da nakakita iti krimen. Di da kaya tagsaw, tamabuteng da. Kas kumay iti napapatay iti unag tiklap. Pinatay latan ti ganman akas lawan ang yaman na. Anya. Kagiddan mo't ladita pamapatay. Ti shoot out ang napasamak iti san uneng adayo iti kasino. Ha? Sir, naggapumot la iti kasino ti biktima. Inalada ti 2 million pesos nga inabak na iti kasino. Kaya't kadi asawan da ita. Amay may sa grupo ti ag-operate ditoy. Husto ka, sir. May sa ti wagas da pumatay. Ti shoot out ang napasamak iti kalabas. Kat parehas iti kaso ti asawa yo. Paasik adag iti babak ng data dito'y kasino. Sigun iti police asset. Nangato nga opisyal ti mangop operate iti daytoy. Baknang kanabilag. Ha? Anya ter aramidan ni klam ditoy. Simrek iti may sasilad. Sana ba ne? Tanang limlimwak. Santa ka basta mailasin. Jak impagarup amaadaan iti kasino wenno pagsusugalan daytoy nagbasit niya ilay. Dayjay. Rimwaran ni klam iti nagkapon na silad. Surotag. Sana ba ne? Saan nagamatlaw? Kapot aglang-lang nga ag nga inchik. Mama, awan mo ti lalaki iti pag-abangan na balay. Sigun kadag iti nagdamdamagan mi. Nabayagan na pimanaw iti dayja lugar. Anya? Mama, anya ti aramidan mi? Nagbutang siguro iso apimanawan. Sana bale, iho? Tasaan matla apat yan dagiti otoridad ti inchismis na apam mapatay. Nasaysayat kumano mapatay mi. Tapnawanan ti pampanunutan tayo ang makadadali ti pamilya tayo. Agore ka. Saan ka di akadwam idi ni Isa? Idi pinatay mo ti customer. Wen mama, isong nga tiga po na. Nuapay a pinaltugak ti lalaki. Klam iho. Maditag parparik na kanyak. Ha? Kapay mama? Oray nasingad agayam mo ni Isa. Amangan no maigalis ti dila na. Kat ison amis mo ti mangibaga. Wano ag-witness kontrakan ka. Aniya? Wah. Dayta ti dinar aramiden. Pinaltugak ti lalaki. Gapot a binastos na ni Isa iti may samol. Paliiwam ni Isa, iho. Narikatan. Wen mama, di kay madanagan. Siyak ti makammo kini Isa. Sakbay nga agsubliak ijay Davao. Kaya't ko amamuan, no adan lid mo,
Wenno nagbanagan ti panagim-imbestigar mo, Leonardo. Sir, pagkaamuan kayo lata. Pagsisilpok pa iti amin. Ken, adamot na alak a video clips. Baba ni ti spy camera kadag iti posible a suspect iti pamapatay. Sino dagiti tao? Sir, ladawan ken video clips dagiti Big Brothers. Big Brothers? Wen, sir. Deta ti awag dagiti nagdamdamaga katattao. Makunan a dagiti Big Brothers, ti public enemy number 1. Aniya? Tano pumatay dagitoy? Awan asida. Kasla ayop ti patayin da. Aniya? Sir, uray dagiti opisyal ti PNP dito nga ili. Agbuteng da iti ina dagiti Big Brothers. Dahito ikat mabukbukal pa lang ebidensya kontra ka dagiti kriminal. Iso anas kung tinapatag niya ebidensya, sir. Tapno matiliwan dagiti antagonist. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo a napaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.